Diskominfo Banjarmasin berupaya untuk memberikan pemahaman pada warga dalam mengatasi penularan wabah virus corona, baik melalui spanduk wan baliho. Sosialisasi mengenai bahaya virus corona ini dilakukan secara bergiliran, mulai dari Diskominfo, kemudian tim Satgas melalui mobil keliling bersama bagian protokol di pemerintahan Kota Banjarmasin. Diskominfo Banjarmasin berupaya untuk memberikan pemahaman kepada warga dalam mengatasi penularan wabah virus corona, baik melalui spanduk atau baliho. Sehingga sudah cukup banyak cara sosialisasi yang telah dilakukan. Tinggal bagaimana cara warga dalam menyikapi sosialisasi yang telah diberikan tersebut. Demikian dipadahakan PLT Kepala Diskominfo Banjarmasin, Usni Erizal, wayah ditakoni Prima TV, usai rapat bersama Komisi 3 DPRD Banjarmasin di ruang mini kantor DPRD Banjarmasin di Jalan Lambung Mangkurat, Banjarmasin Tengah, jelang tengah hari Senin 6 April 2020. Usni Erizal menegaskan sosialisasi ini akan terus ditingkatkan, bahkan mendapatkan dukungan dari Komisi 3 untuk lebih giat wan maksimal lagi dalam melakukan edukasi kepada warga, termasuk dorongan untuk meningkatkan alokasi anggarannya. Mengenai sosialisasi yang dilakukan melalui corong mobil keliling yang mengitari pemukiman warga, ujar Usni Erizal, dilakukan oleh tim Satgas, sedangkan Diskominfo Banjarmasin kebagian melalui baliho wan spanduk atau tulisan yang dibagikan melalui media sosial. Usni Erizal menegaskan bila memberikan sosialisasi mengenai bahaya virus corona ini dilakukan secara bergiliran, mulai dari Diskominfo, kemudian tim Satgas melalui mobil keliling bersama bagian protokol di pemerintah Kota Banjarmasin. Usni Erizal mengakui belum memiliki sarana atau mobil untuk melakukan sosialisasi kepada warga hingga ke kawasan pinggiran, sedangkan yang beberapa kali ini digunakan adalah mobil milik instansi lain yang dipasangi alat berupa mic agar bisa mengeluarkan suara yang bisa memberikan pesan atau edukasi mengenai virus corona kepada warga di Kota Seribu Sungai ini. Tadi sesuai imbauan dari Komisi 3, nanti kita akan, begitu nanti alatnya ready, kita jalankan. Itu memang kurang armada, kurang SDM atau bagaimana sih, Pak? Selama ini kan, kalau secara khusus ya, tugasnya Kominfo itu sebenarnya ada tentang e-gov, ada tentang PIK, ada tentang publikasi. Secara khusus untuk yang mobil itu kita belum punya. Di Kominfo tidak ada alat. Jadi, ini pun yang kita manfaatkan itu adalah salah satu mobil kepala bidang ya, kita pasangi alat gitu. Karena kita memang kurang masih anunya. Kalau SDM? Kalau SDM, kalau untuk memberikan sosialisasi keliling itu sebenarnya kalau untuk Kominfo sebenarnya tidak terlalu sulit ya, karena dengan IT yang sudah cukup baik sekarang, kita tinggal, apa, merekam kontennya, kemudian itu kita bisa umumkan berulang-ulang gitu. Usni Erizal menyatakan baru dimasukkan dalam tim Satgas COVID-19. Namun walaupun sebelumnya Kominfo kada dimasukkan, tetapi masalah sosialisasi pencegahan penularan virus corona ini terus dijalankan.